Оттон Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр Россия гражданскай оборонатын министерствота ойуур баһаарын утары республика үрдүнэн Нам, Горнай, Дьокуускай мобильнай этэрээттэрин кыттыылаах бастакы үөрэтии дьарыгын ыытта. Бу туһунан биһи корреспондеммыт материалын истиҥ. Уопсайа 20 техника уонна сүүстэн тахха дьон кыттыыны ыллылар. Тыаҕа тахсыбыт баһаар умулларыытын легендатынан Бэрдигэстээх аттыгар үс гаа сиргэ баһаар турбут. Манна бастакыннан Лесресурс оперативнай этэрээта баһаар территориятын тракторынан тэнийбэт сыаллаах төгүрүччү хоруттаран баһаары локализациялыыллар. Бу аата буоллаҕына биһи Севернай курумкатын биир кытыытын туттубут диэн баһаартан эргийэ сылдьабыт диэн буоллаҕа поучение. Баһаар буолар түгэнигэр биһиги холобура иһин биир оруолбут диэбит курдук маннык буолар иһин биир уларыйбат. Бары суһал этэрээттэр сөптөөх дьаһалларынан үөскээбит баһаар былааннаммыт кэминэн локализацияланан умуруллубутун ааҕылынна. Маннык учениены биһи сыл аайы ыытабыт. Былырыын Хаҥалас оройуонугар ыыппыппыт, Илдарааҕы куоракка ыыппыппыт. Маннык сыл аайы маны чугастаах оройуоннарбытыгар межрайоннай маневрированиены уонна межведомственнай диэн. Онно онно олоҕураммыт ол взаимодействиетын барытын туохта ырытан көрүү хайдах барыта процедура хайдах барытаан ону туохтуур учение. Бу үөрэтии кэмигэр кыттыыны ылбыт авиация самолета Бэрдигэстээх Дьокуускай икки ардыгар уот турбутун биллэрэн, маннык үөрэтиилэр туһалаахтарын тутатына көрдөрдө. Тундра самолета бу кэтээн көрүүнү ыытан, баһаар төһө киэҥ сиргэ тарҕанар эбитий диэн, онно бэйэтин информациятын барытын бу хайдах биэрэрин салайар дьоҥҥо, уоту мулларынан салайар дьоҥҥо эмиэ көрдөрөн, бу барыта буду бэриллэр, маннык тэриллэр диэн көрдөрөн биэрдибит. Онон бу көтө сылдьан тундра Дьокуускай аттыгар икки баһаар баар диэтэ уонна бу Маҕарас аттыгар биир эмиэ өттөөһүн баар диэтэ. Онон биһиги баһаарынай сезоммутун бүгүҥҥэттэн ылааһан бу баһаардары умулларыыга сарсыҥҥаттан олорууга кэтээн көрүүбүтүн күүһүттэхпитинэ табыллыыһы диэн түмүккэ кэллибит. Үөрэтии сыалын-соругун сиппитэ, быйыл ойуур баһаарын утары республика мобильнай этэрээттэрэ бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Михаил Мандоской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.